Mais pénétrons dans les ruines. C'est d'abord l'amphithéâtre. Là eurent lieu des combats de gladiateurs. Là rugirent les bêtes sauvages dans l'arène. Et là aussi se donnèrent des joutes nautiques. Un sentier nous amène au cœur de la ville. Deux temples se font face. Le temple anonyme au sud. Deux marches nous y conduisent. Les bases des colonnes y sont encore en place. Voici le départ de l'escalier d'accès à la celle-là, où était conservée la statue de la divinité. Au nord, c'est le nouveau temple. Une cour magnifiquement dallée nous amène au superbe escalier, flanqué de deux perrons. Cet escalier monumental ne conduit plus qu'à un décor sylvestre. Entre les deux temples passe le Decumanus, l'artère principale de la ville. Grande route côtière qui menait à la capitale de la province, Césarea. Le dallage a disparu en de nombreuses places. Les roues des chars y ont marqué leur empreinte. La voie d'Écumane est bordée ici par deux portiques, dont il ne reste que la base. Nous avançons lentement sur les dalles usées, où aucun char ne passe plus. Le soleil brille à travers les vieux oliviers et les immenses eucalyptus. Nous passons devant les restes d'une fontaine monumentale. Le Nymphée est un théâtre d'eau édifié et consacré aux nymphes. L'eau devait y cascader sur les marches, entre les colonnes de marbre bleu du chenois et des statues. Elle jouait en chantant avant de retomber dans les bassins inférieurs. Maintenant, le chant des oiseaux l'a remplacé. Nous pénétrons dans le théâtre, où la nature joue toujours pour nous son plus beau spectacle. Les oliviers ont remplacé les gradins enlevés pour construire un hôpital de colériques à Marengo en 1847. Nous rêvons assis et nous imaginons des danses lentes dans des voiles bleus sur cette scène qui a perdu son plancher. Nous passons devant les restes d'une piscine privée, mais aucune tunique n'est accrochée à la colonne de l'entrée. Nous ne verrons pas Vénus à son bain.
attachons-nous à notre rêverie. Nous montons parmi les buissons de lentisques, les oliviers, les pins, les absinthes, un chemin ensablé. Nous sommes arrivés au haut de la colline. C'est là que se célèbre, dans cette grande basilique chrétienne, le mariage des ruines de la mer. Chaque pierre ici se découpe sur le bleu du ciel et de la mer. Camus a dit « C'est le grand libertinage de la nature et de la mer qui m'accapare tout entier. » Dans ce mariage des ruines et du printemps, les ruines sont redevenues pierres et perdant le poli imposé par l'homme sont rentrées dans la nature. Pour le retour de ces filles prodigues, la nature a prodigué les fleurs. En effet, parmi la mosaïque, l'héliotrope au parfum de miel dresse sa tête ronde et blanche. Le poète dit encore, la mer aussi se taisait, comme suffoquée sous la douche ininterrompue d'une lumière étincelante et froide. Venu du Chenois, un lointain chant de coq célébrait seul la gloire fragile du jour. Mais il y a bien des siècles, d'autres chants s'élevaient ici et célébraient d'autres gloires. Voici les contreforts du cœur de la basilique. Les absinthes étendent leur laine gris-vert jusqu'à la mer. Tout près de la basilique, voici la cuve baptismale où le nouveau chrétien descendait par 3 marches. Les néophytes recevaient le baptême de l'évêque lui-même au cours de 2 grandes cérémonies, les veilles de Pâques et de Pentecôte. Entre les fonts baptismaux et la basilique, une petite chapelle. C'est celle du Bon Pasteur. Bien plus loin dans la grande nécropole, c'est la basilique de l'évêque Alexandre. Une chambre voûtée, faite de briques. De là, la vue s'étend sur toute la baie du Chenois. Qui montent la garde. Seules les petites fleurs mauves occupent les lieux et y recouvrent tout le sol. Mais revenons à Camus. Du côté des ruines, aussi loin que la vue pouvait porter, on ne voyait que des pierres grêlées et des absinthes, des arbres et des colonnes parfaites dans la transparence de l'air cristallin. Il semblait que la matinée se fût fixée, le soleil arrêté pour un instant incalculable. Dans cette lumière et ce silence, des années de fureur et de nuit fondaient lentement. J'écoutais en moi un bruit presque oublié, comme si mon cœur arrêté depuis longtemps se remettait doucement à battre.
Et maintenant éveillé, je reconnaissais un à un les bruits imperceptibles dont est fait le silence, la basse continue des oiseaux, les soupirs légers et brefs de la mer au pied des rochers, la vibration des arbres, le chant aveugle des colonnes, les froissements des absinthes, les lézards furtifs. J'entendais cela. J'écoutais aussi les flots heureux qui montaient en moi. Il me semblait que j'étais revenu au port pour un instant au moins, et que cet instant désormais n'en finirait plus. Mais peu après, le soleil monta visiblement d'un degré dans le ciel. Un merle préluda brièvement, et aussitôt, de toutes parts, des chants d'oiseaux explosèrent avec une force, une jubilation, une joyeuse discordance, un ravissement infini. À midi, sur les pentes à demi sableuses et couvertes d'héliotropes, comme d'une écume qu'auraient laissée en se retirant les vagues furieuses des derniers jours, je regardais la mer qui à cette heure se soulevait à peine d'un mouvement épuisé, et je rassasiais les deux soifs qu'on ne peut tromper longtemps sans que l'être se dessèche. Je veux dire, aimer et admirer. Je retrouvais ici l'ancienne beauté, un ciel jeune. Le monde y recommençait tous les jours, dans une lumière toujours neuve. À certaines heures, la campagne est noire. Un vent léger se lève comme la nuit, et soudain la mer, sans une vague, prend une direction et coule comme un grand fleuve infécond d'un bout à l'autre de l'horizon. Alors commence le mystère, les dieux de la nuit, l'au-delà du plaisir. Maintenant, les arbres s'étaient peuplés d'oiseaux. La terre soupirait lentement avant d'entrer dans l'ombre. Tout à l'heure, avec la première étoile, la nuit tombera sur la scène du monde. Les dieux éclatants du jour retourneront à leur mort quotidienne. Mais d'autres dieux viendront.
c'est d'abord